Jadi idi panitia e tau sogi aja na tau rusu balulang. To? Aja na tau rusu balulangnge. Sappani ro kasi tau de'e na mampu. Tapodangi kadang karo balulang lao tala he. Wedding tu tabalu. Untuk tapakkegunai, aja tosi na idi panitia e mampu e maga mangoto, mangapansa ni mangoto Fortuner, nappa lomba la balulang. Pah, pajai ni. Aja murusu ya tu. Ya. Jadi ini yang penting saya wasiatkan ini. Termasuk tu Imam Syafi'i makkeda, iya ko engka gaga pura nawakkafaka tauwe, tidak bisa lagi diatur. Engka tana nabberette sebagai wakaf. De nawedding natoro, yang pura wakkafakang. Aja na motoro, makkeda mi pakkoi, mi pakkoko de. Ndak boleh, lepaskan saja. Tapi iya ko Abu Hanifah de, iya ko de napajokkai, alai teameng. Itu kan. Iya na de najalang ero wakkafakmu, palettei. Alai pe manappa mupalette, alengi tau leangnge. Nasaba de najokka pahalana. Coba. Nah, itulah pendapat ulama fikih. Okko apoki kapang idi pakaranganna masigita makkaroba di? Okko idi? Engka palabai. Ada yang membolehkan dengan alasan, aga alasanna? Makkedai bahwa masjid yang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sukkuruki nasaba pammase kuetopa akkamasena Puang Allah Ta'ala, nasibawai apanginrengeng maraja, kaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabarakkae untuk pakkegunai pallawangenna wettu sempajang mangaribi sibawa issa. Sitongenna iya wettue, Pak, Bu, e, makanja ladde yonroi massikkiri, sekaligus paling bagus kita gunakan untuk sholat. Narimakkuannanaro, makanja tu ko ciddi ibadah ipigau, naiyakia dua tellu keistimewaan wedding ilolongeng. Nappagurungengngi tau panrita malebbi'ta makkeda, iyako to mappangajiang pallawangenna mangaribie sibawa issae, iniakengngi sekaligus iktikaf. Nasaba iyaro yasengnge iktikaf, de'to nametta wettunna, waktu paling singkat adalah sekitar setengah jam. Sengnge iktikaf. Jadi akkeda bawanni, uniakengngi iktikaf sunnah selama saya berada di dalam masjid ini karena Allah. Jadi setiap tamaki masigi e, tania sempajang mangaribi issa bawang, namo loki massempajang loro, sebelum massempajang sunat tahiyatul masjid ki, taniakengngi, makkeda uniakengngi iktikaf sunnah selama saya berada di dalam masjid ini karena Allah. Jadi, iyako massuni pole masigi e, selesai toni iktikafta. Jadi, siaga ettanaki okko ilalenna masigi itu sama dengan pahala jihad. Jadi, siddimi pakkasiwiang ipigau, naiyakia dua tellu keistimewaan ilolongeng. Iyanaro nakkeda Nabitta, "Umatku adalah umat yang paling beruntung." Iya. Untuk pengajiatta, iye mangaribiewe, nillaui lena to malebbita yang menghubungi saya, makkeda tabahas cedde masalah karoba, Ustaz. Sitongenna iya karobae, Pak, witai onnaro, aga senna pembukuan penceramah, kani gurutta Ustaz Rahman Dahlan, purani nabahas. Jadi, iyatu istilahnya ku gurutta makkeda, yang paling berat dalam agama itu adalah mappaddupa. Iya, jadi tennia paddissengengnge marejjing, mappaddupaemi. Hampir semua orang tahu pahala kurban, semana. Tapi dena iya manenna tau macenning atinna untuk makkaroba. Iya. Tapi upasengngi makkeda memang ko masalah karoba ibicara, dasar hukum awal kurban itu sebenarnya adalah sunnah muakkadah. Yako makkedai sunnah muakkadah, berarti sunnah yang sangat dianjurkan. Nassuro ladde ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri sesena umma'na. Iyanna mua Nabitta waji'i ri sesena makkaroba alena. Jaji tellu tu waji okko Nabitta, nomoro siddi waji'i ri sesena Nabitta makkaroba. Yang kedua, waji toi ri sesena Nabitta massempajang wittiri. Jadi iyatu wittiri okko Nabitta waji'i. Karobae waji to okko Nabitta. Tapi iya idi sunnah. Kecuali engka ciddi tau panrita, tau panrita awal setelah wafatnya Rasulullah, 80 taung matena Nabitta, nappa jaji. Yasengngi Abu Hanifah, okkui Irak monro. Makkedai Abu Hanifah, dasar hukum pelaksanaan ibadah kurban adalah wajib, tennia sunnah. Jadi engka kamma matu paccarama tangkalinga makkeda iyaro karobae tennia sunnah, wajib. Makanya pendapatna alena pangulutta Abu Hanifah. Cuma memang engka karoba wajib, kega? Kurban nasar, tinja. Ah, wajib itu. Jadi iyatu tau mattinja e, Pak, wajib makkaroba. Ko narekko tertunaikan iyaro nasarna. Yanna moko de to na tertunaikan nasarna, de na wajib. Tapi iyaro karoba tinjae, de to nawedding nanre, menurut alena pangulutta Imamta Syafi'i, de nawedding nanre iyaro tau makkarobaero, ko tinja. Mesti daging karobana nassidekka manemmi, degaga wedding nala. Yako mattinjai nakkaroba. Bahkan tau matoatta riolo engka bahasana, de to sitongenna nakkoro. Makkeda nanasukammai tauwe okko uluang anging iyaro sapimmu muakkarobangnge ko tinja, aja lalo muloto danganging mimmauwi baunna. Onro ladde'na nateang untuk memakan daging kurban yang bernasar itu. Tapi, iyako tasidekkaiwi tauwe daging karoban nasarta, natakko loki massiara ko bolana, natakko iyaro napalenna, tanre moi. Iya, dena marigaga, nasaba passidekkana mani tauwe lokko idi, tenniana. Iyami nasala ko majjanciki, makkeda tini lo bolamu munasui matu pulo manrei, wa de na cocok. Iyako karoba ya, kurban nazar, itu kuncinya. Makanya, iyako makkarobaki natennia to nasar, engka tu hakta sepertiga. Jadi, iyatu karobai idi jolo ipatuju. Ambil wa kulu minha, kata Al-Quran. Alai sesa muanrei. Alengngi tau mampue sebagian. Aletti tau de'e namampu sebagian. Makanya baru tau panrita napakeangngi bahasa halusu. Sepertiga untuk yang bersedekah, sepertiga untuk hadiah. De' nakkeda passidekka, makkedai hadiah. Jadi sepertiga untuk yang berkurban. Jadi idi jolo yalai sepertiga. Kemudian sepertiga untuk tau sogie, istilahnya orang mampu. Jaji tania tau kasiasie jolo, imonripi tau kasiasie. Ko karoba. Tapi perlu ki sampaikan, awal kurban de' napada makkokkoe. Iya wettunna pangulutta Nabi Ibrahim laiyawa, okko mani nabitta nabarubah. Jadi Nabi Ibrahim dan nabi-nabi setelahnya, iya ko makkarobai, degaga wedding yala daginna dan tidak boleh dimakan manusia. Iya ko pura igere, iyabbeammi, ilemme'mi. Itu karena kurban itu adalah sembelihan untuk penyerahan diri. Degaga wedding yala. Itu di masa Nabi Ibrahim. Jadi iyaro nabi-nabi maddioloe ko makkarobai, de' metto gaga nanre. De' napada idi makkeda ko tu pura maggere engka bagiatta yala nianre atau ibagiangngi tauwe, de'. Iya biasa iya napura igere, tidak ada yang diambil. Semua dagingnya itu ditanam. Degaga wedding nanre tau lino. Memang penyembahan, padami ko sesajen. Nabi Ibrahim laiyawa, nadapi mani ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berubah. Tette'i maggere karoba tauwe sebagai mendekatkan diri kepada Allah, tapi narubai Puang Allah Ta'ala, dagingnya boleh dimakan. Barubai. Jadi makkiro, dasarna tu karoba biasa de', iyanatu ampai Nabi Ibrahim biasa ro makkaroba, 1000 bembe, 100 unta nagere, nacadiddinna. De' to pagaga, pagaga tau tanru tedo makkaroba makkoro di. 1000 bembe nagere, 100 unta. Iyaro. Jadi iyatu karobae, Pak, degaga batas maksimalna. Jadi, idi tau sogi-sogi e, aja na talao maccio, okkoro te makkeda patama tokka siddi aseng, gereni siddi saping. Mampuki, bangsana Pak Camat kapang ro di. Iya, Pak Desa, iya. Idi tau sogi-sogi e. Tapi aja takkeda PNS a, de'. Pak, saya terus terang, Pak, Bu, sampai saya mengatakan, akhir-akhir ini saya sering sampaikan, bahwa PNS itu bisa menerima zakat. Wedding talessekka iyatu PNS e. Narekko lima anakna massikola, degaga jamanna selain hanya mengajar misalnya atau makkantoro, na 3 juta gajinna siuleng. Ko lima anakna massikola, aga mena liang nganre, aga mena pake anakna massikola. Kemudian suaminya tidak punya pekerjaan, maka itu boleh menerima zakat. Karena memang tidak mampu. Jaji aja takkeda PNS, gayana ji itu. Aja takkeda PNS a, de', ko memang de' namampu. Aja na to mabela, Pak. Ka biasa ki mita pabbalu somai to. Tarolah penjual somai, aga je istilahna ko me, pentol. Ya, pabbalu somai. Ya ko 300 sebbu somainna tarala siesso, kali siulenni gare, 600 juta. Kega mega gajinna na gurue? Apalagi ko 500 sebbu nabalu siesso. Ko taralai 500 sebbu, berarti 15 juta lalenna siulengnge. Engkaga guru sikola gajina 15 juta atau PNS, apalagi ko P3K ni, pejaiwi. Jadi aja takkada masa PNS de nakkaroba, masa pegawai de nakkaroba, de nakkoa. Memang kalau tidak mampu, jangan melihat status pekerjaan. Tapahang ya? Pak, mega tu tau, Pak, tappa makkada kare anu PNS de nakkaroba, tau pakunrunna. De nakkoa, ya ko de metto gaga. Engka to tu tau makkada maka kanja bolana yanu de nakkaroba, dua tingka bola batu, tellu tingka. Iya, ako biasa madeceng, makkokkoe apa aja ni? Masa me balu bolana nappa nalia sapi? Tidak mungkin kan? Ah, itu penting. Makanya aja talai ukuran makkada iyaro tauwe, memang keadaannya harus dilihat. Iya, cuma memang makkedai Nabitta, iya ko engka tau mampu makkaroba, Na de nakkaroba, podang bawanni iyatu tauwe ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Falan yaqrabanna musallana, kata Nabi. Podangngi ero tauwe ajana naddeppe pole masigi'e. Jadi ko engka tau, Pak, mampu makkaroba na de nakkaroba, suroni mabela-bela pole masigi'e. Kega na yaseng tau mampu, makkedai pangulutta Abu Hanifah, tau genne'e nisab zakat hartanya. Oh, maega ko iya. No? Genne' nisab zakat. 85 gram emas. Nilai hartanya. Na kenna kewajiban iyatu makkaroba, ku pendapatna Abu Hanifah wajib makkaroba. Iyatu siko iya bahasa sederhanaku, genne' tapake makkamaja untuk karoba, na de'to nacappu waramparatta untuk kebutuhan pokok sehari-hari. Inatu tu genne'. Aja takkeda de'ga diuperikanto, tapi engka dina ko bangnge. Jadi, napahang ya, engka deposito na ko bangnge, tette nakenna laleng iyatu. Tapi engka to tu tau pataliwe-liwe, pada engka sapi de nakkaroba, liwe pi iyatu. Tapi de to gaga ko di. Iya. Jadi, tersinggung memang ni ko kepada engka sapi de nakkaroba. Jadi, iyatu karobae degaga batasna sampai paling banyaknya tidak ada ukuran. Laiyawanami ditetapkan pitu aseng dalam satu sapi. Iya ko bembe satu nama. Nah. Jadi, iyaro sapingnge 3 taung umuru'na, artinya 2 tahun lebih. Iya ko 2 taunni umuru'na sapingnge 2 mpuleng, weddinni ipake makkaroba. Atau 2 taung siuleng, weddinni ipake makkaroba. Nasaba makkedami memasuki tahun ketiga. Iya, jadi aja tasembarang mala saping, de kammana dapipi umuru'na talai tagere untuk karoba. De napada ko melo yanre mappabbotting, namo sitaummi sitengnga umuru'na wedding to. Iyapi ko mei pake makkaroba, nalengngi sara, bitteng kasara, seko'pi umuru'na. Nappa de to nawedding malasa. Sininna lasae de nawedding. Kemudian yang kedua, nappa tama tidak boleh kurus. Madoko. Yang ketiga, cacat. Iyanaro riasengnge cacat, keppang, pokki, buta, polo tanru'na, iya ko sope doccilinna engka palabai, selama kulitnya yang robek, engka palabai. Yang kedua, engka to palabai pura iteddo, katu biasa igoro ingatna. Yang keempat, yang menjadi masalah. Biasa engka naruntu tau. Saping, mohon maaf, saya pakai bahasa sedikit ini, siddimi batu lase'na. Iya. Kecuali kalau sudah dikebiri, boleh. Engka kamma sapi pura ilasa, telli tapake makkaroba, wedding. Makkedai Nabitta, sapi yang, binatang yang sudah dikebiri, itu dagingnya lembut dan boleh dipakai berkurban. Paham ya? Sapi jantan, sapi betina sama hukumnya. Kambing jantan, kambing betina sama hukumnya. Degaga bedana. Wedding maneng ipake makkaroba. Jadi aja takkeda laini bawang. De, namo betina, wedding to. Cuma dikhawatirkan kalau hamil, makanya ko yakingngi makkeda de nattampu iya sapingnge nappa tagere, tapi setelah dikuliti nappa irita ada janin di dalam perutnya, halal sembelihannya, yang disembelih halal dimakan, dan janin yang ada di dalam perutnya juga halal, kata Nabi. Hallala sapingnge yanrero, hallala to janinne. Magai? Makkeda Nabitta, karena anaknya ikut pada sembelihan induknya. Iyami ko tissengngi makkeda mattampu memang inappa tagere, madosaki. Tapi tetap sah sembelihannya, cuma janinnya tidak boleh dimakan. Paham ya? Gitu. Jadi, iyo pokok siaga sapi ko nak 12. 19. Oh, luar biasa. Engkami tu pendapatna Imam Syafi'i. De nawedding pakaranganna masigi yonroi makkaroba. Pendapat Imam Syafi'i. Iya. Tidak boleh menggunakan lokasi pekarangan masjid tempat penyembelihan hewan kurban. Itu pendapat mazhab Syafi'i. Alasanna aga? Alasanna jolo. Karena masjid itu wakaf untuk umat, sedangkan kurban adalah ibadah pribadi, bukan ibadah umat. Paham ya? Jadi, iya ko pendapatna Imam Syafi'i tu melo ipake, de nawedding mabbalu-balu ko masigi e, pekaranganna masigi e, tidak boleh. Kalau dipakai jual beli untuk diri pribadi, kecuali yang kau jual itu semua masuk ke masjid, maka itu boleh. Tapi ketika kau tempati menjual itu pekarangan masjid, maka kau ambil, berarti fasilitas wakaf kau gunakan untuk pribadi, itu tidak boleh. Tapahanni? Mega ni mapeddi ulu. De, mesti lo podangi, mesti. Karena ini hukum fikih dari ulama-ulama fikih. Iyaro alasanna, kaya ko tissengi alasanna, kada, oh, makkuye. Jadi dia mengatakan, iyaro masigi e ka fasilitas umum, umat, bukan fasilitas pribadi. Sehingga pada mie, Pak, he, ambala'e. Engka kamma tau mangacara ko bolana, nalai ambala'na masigi'e, napakei okkoro bolana mangacara, padahal itu acara pribadi, itu ndak boleh. Karena menggunakan fasilitas umum, fasilitas wakaf untuk pribadi. Oh, iya, mega nakenna ero. Makanya, biasanya ulama itu tidak mengatakan wakaf untuk masjid, tapi dia mengatakan wakaf untuk layanan umat. Nala manenni. Tapahanni maksudku? Bangsana ko Pangkajene, kan Islamic Center. Itu bisa digunakan untuk kegiatan Islam. Mau bikin seminar, mau bikin apa, karena memang untuk Islamic Center. Makanya ko makkiba e, itu agak berat kalau pendapatnya Imam Syafi'i. Termasuk tu Imam Syafi'i makkeda, iya ko engka gaga pura nawakkafakeng tauwe, tidak bisa lagi diatur. Engka tana nabberette sebagai wakaf. De nawedding natoro, yang pura wakkafakeng. Aja namotoro, makkeda mi pakko, mi pakko ko de. Ndak boleh, lepaskan saja. Tapi iya ko Abu Hanifah de, iya ko de napajokkai, alai peameng. Itu kan. Iya na de najalang ero wakkafakmu, palettei. Alai pe manappa mupalette, alengi tau leangnge. Nasaba de najokka pahalana. Coba. Nah, itulah pendapat ulama fikih. Okko apoki kapang idi pekaranganna masigita makkaroba di? Okko idi? Engka palabai. Ada yang membolehkan dengan alasan, aga alasanna? Makkedai bahwa masjid yang telah diwakafkan untuk umat itu ketika kegiatannya dikelola dalam hal keumatan, itu boleh. Tapahani kan? Makanya panitia kelola itu. Panitia yang mengelola, panitia masjid. Jadi dia gunakan. Tapi kalau Imam Syafi'i tetap tidak membolehkan. Idi mani, meta pake. Iya. Silakan. Saya kan ndak anu, Pak. Cuma beritahu. Aga fungsinna su ko tissengi makkoe, manyameng. Iya ko engka matu tau tagurki, mattangangi maggere sapi karoba, nateppengka tau tagurki kada, "He, de nawedding yonroi makkaroba ko pekarangan masigi makkoe." Tapodang mani bang, "Oh, pendapatna Imam Syafi'i itu. Iya ipake ko Abu Hanifah, mammakkoni itu." De natappangewang. Iya mi ko mappangewangi, kada maneng kasi masih na kaya salaraga, de gada lele takkatenni. Iyo poko podangi, makkada engka pendapat ulama makko, alasanna makko iye. Engka to palabai alasanna maki. Selesai persoalan. Makkitu tujuanna to magguru agama, to lo mappengajian. Supaya malom masakka i paddissengetta. Nasaba iyako masyarakat ihadapi, tania keluarga. Iyako keluarga wali dilestir, makkeda podangi anak, kada, "Aja moko tu." Podangi bainewe, "Aja moko tu." Selesai. Iyako umat, berat. Suroi lao ri jacci di lolotang. Itu. Lai pattuju lagi tak berah-berah. Itu, itu. Maka watang. Itu jadi makanya itulah sehingga kadangkala para ulama kita itu terbuka untuk makkeda, "Oh, ipakkuye." Termasuk pangulutta Imam Syafi'i, mengatakan kulit binatang kurban tidak boleh dijual. Ndak boleh. Balulanna sapingnge to, de nawedding ibalu. Itu ditanam. De to kapang nabalu itu tanru tedongnge? Nabalu, ah? Ah, makie. Engka palabai, engka, iya ko Imam Syafi'i de napalabai. Karena Imam Syafi'i itu hati-hati. Magi de napalabai, pedangi jo alasanna. Karena biasa Nabitta itanai makkada berapa jumlah pahala kurban. Makkada Nabitta sejumlah dengan bulu binatang yang dikurbankan. Kenri monro bulu-bulunna, okki balulanna to? Ah, aja mubalu iyaro. Lemme'i. Ditanam, dilarang dijual. Dan memang ada hadisnya. Tapi iyaro ulama e malomma sakka to pemikiranna, makkeda de makkuye. Iyaro wettunna Nabitta, iyaro balulangnge maega ladde gunana, nala tauwe kasoro, nala tauwe waju-waju, tau sogi pakei. Jaji nelli tau sogi e tu balulangnge, nalai waju-waju, nalai makai kegunana. Disamak itu. Makai kegunana balulangnge. Kemudian orang-orang kaya itu menggunakan itu. Jadi berlomba-lomba tauwe, jadi natten Nabitta karena mengambil keuntungan dari situ. Ah, makkedai tau panritae, iyaro biasa balulangnge nasaba sangat tinggi nilainya karena digunakan oleh orang-orang kaya. Pekkoni hukumna makokoe, narekko tau kasiasi balu. Tania tau sogi. Pekko hukumna. Tania tau makkarobae balui, panitiae. Jadi idi panitiae tau sogi aja na tau rusu balulang. To? Aja na tau rusu balulangnge. Sappani ro kasi tau de'e na mampu. Tapodangi kadang karo balulang lao taala he. Wedding tu tabalu. Untuk tapakkegunai, aja tosi na idi panitiae mampue maga mangoto, mangapansani mangoto Fortuner, nappa lo mala balulang. Pah, pajaiwi. Aja murusu iya tu. Ya. Jadi ini yang penting saya wasiatkan ini. Jadi kuncinya para ulama kita itu, karena memang sebenarnya kulitnya itu ditanam kepada tu akikae. Namo tu to mahakika, ilemme tomi tu belulanna bembe ipake mahakika.